ini ada rumah burung walet yang burungnya baru berterbangan. Nah, itu tempatnya. Ya, ini nih tempat masuknya burung walet. Nah, masuk keluar masuk. Nah, ada, iya, ada yang keluar masuk burung waletnya. Nah, itu nih burung walet yang baru mencari makan. Keluar masuk burung walet. Nah, ini nih burung walet ini banyak sekali burungnya. Baru berterbangan. Burung waletnya baru berterbangan. Nah, banyak sekali. Nah, ini baru berterbangan burungnya. Ini tuh tempat masuknya ke sarangnya. Nah, ini tempat masuk sarangnya. Ini berbesar nih tempat masuk keluar masuk sarangnya. Nah, itu nih.